Mariko. Marito mako magifande gitagwo Kevin. Aya. Kogijenga. Aya, wetagwo Kevin. To Kevin Kogijenga. Ese kogeo. Jenga. Pero ucheka tuligwa tugeni. Ndako ndo kagere kuzoga wone. Ngabe yari. Kogo byari yode ngizogira. Kagere ko berekera. Rekoro ni gwere mugire guriya. Ega jenga ni bako. Baba toto. Okay. Dale dita. Esto da kore kwa tato kegera fiti. Ya doru. Ore biti pia. Mudoro. Oh, mudoro. Mudoro gese gitu getagwo karagi. Karagi. Oh. Oe kaine karagi ga kurinu. Karagi ga kurinu. Ni kurinu ige ko. Kwa kurinu ige. Ari aginya mateja go. Aya. Amo ya garaini. Oh. Nice. Ado mutangi karada yo kwetu kaneti. Oh. Na ukwera raini. Oh. Ogashara mutumio gwetu ate mami witu. Ego Rosemary Wajiro. Rosemary Wajiro. Na muthuri wetagwo David Jenga. Rosemary Wajiro. Na ndi Jenga kuona umakire ga nyumba njaga muno. Ko Rosemary Wairimo. Wajiro. In a family of 7 siblings. Aya. Gakorogere. Matokera no mwe gwitu. Gakorogere last born. Wi wa mwiso. Ndo wa mwisho. Niki utari wana. Na ni last born sie wana. No kukeria ukanyuka ya. Wana ule kunyona Gideon witu na nguo.